Mae Penrhyn yn illodd ar y ddiawd Cerdant dan 15 oed heddiw. Dyma chi'r ddwy yn cyflwyno'r darn gosod, Cantre'r Gwylod gan R. Williams Parry ar y gainc Mantell Siani. O blodeuau ebryll, ymwelau mai ei myll, a dawn sydon sydanaidd ar hallt fôr, lle tyfau haedd, lle bydd trydar a chwarae, dŵr a nawf rhwng dau rannu. Tegwch natur, fflir a phlant, morynion yma'r hynant, blodau haf hebolau dydd o dan oer don werydd, pob ieuanc ar ddifan coll, aeth ar gon, aeth ar goll.